5 killed in collision of bus and truck in Hokkaido. バスとトラック衝突事故で5人死亡、北海道。5 people were killed after an intercity highway bus crashed head-on with a truck in the town of Yakumo, Hokkaido, on Sunday. 北海道の八雲町で日曜日、都市間高速バスとトラックが正面衝突し、5人が死亡した。Collision. Intercity highway bus. Crash head-on. コリジョンは激しくぶつかる、衝突するという動詞、コライドから派生した名詞、英字新聞では自動車、飛行機などの衝突事故という意味でよく登場する単語です。今日のタイトルではコリジョン・オブ・バス&トラックでバスとトラックの衝突事故ということですね。5 people were killed after an intercity highway bus crashed head-on with a truck in the town of Yakumo, Hokkaido, on Sunday. 5 people were killed after an intercity highway bus crashed head-on with a truck in the town of Yakumo, Hokkaido, on Sunday. 5 people were killed after an intercity highway bus crashed head-on with a truck in the town of Yakumo, Hokkaido, on Sunday. 英文の文法や構文を LINE で解説しています。ぜひ LINE 登録をお願いします。URL は概要欄に記載しています。